Tikulandira kundomvera pano ndi Nyasa VoiceBox pamene timakambirana nkhani zitatu zokhudza ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatidwa bwino kwa malamulo kuno ku Malawi. Ndiye ku Parliament dzulo kunali zokambirana zimene zinayimitsidwa after aphungu a Nyumba Yamalamulo a chipani cha Democratic Progressive Party anawukira kuti iwowo sakufuna kuti Wolemekezeka Catherine Nkhumwa apitirize kukhalabe mkulu otsipani zotsutsa boma ku Nyumba Yamalamulo. M'malo mwake amafuna kuti mayi Melina Vicha amene anasankhidwa pachisanu akhale amene ayambirire kulankhula pa nkhani yotsutsana ndi sona imene yochokera anapereka Friday. Ndiye Gotani Hara amene ndi Spika wa Nyumba Yamalamulo anayesetsa kuti abweretse bata mnyumbayi koma izi sizinatheke, ndipo mapeto ake tinaona Parliament ikuyimitsidwa mpakana lachiwiri. Ndiye lero Bon Kalindo akubwera kukambapo kapena kuyika maganizo awo pa zimene zinachitika ku Nyumba Yamalamulo. Makamaka iwowa afuna mawu awo akapeze a Catherine Gotani Hara. Ndi Wolemekezeka Catherine Hara ngati mmatimvera pano pa Nyasa VoiceBox, Bon Kalindo afuna kucheza ndi inu audio yawo yalero. Ndiye tikhale limodzi kuti timve kuti kodi Bon Kalindo afuna auze a Catherine Gotani Hara zotani. Wamisala adaona nkhondo, ndipo ponena izi akuluakuluwo anali atasimikiziradi kuti wamisala adaona nkhondo. Ndipo nthawi zinanso amanena kuti mtsinje wati nkanena udathirira musizi. Ndipo ine nthawi zambiri ndikamanena anthu ambiri samakhulupirira chifukwa chimene amaona mwa ine ndi misala komanso ndi drama. Koma ndakhala ndikunena kuti konzani nyumba yanu a DPP komanso zipani zonse zosusa mu Nyumba Yamalamulo, konzani nyumba yanu chifukwa awa amatchedwa kuti a MCP akonza chiwembu chachikulu, ndipo ngati simusamala nacho muzagwa nacho chagwada. Ine ndine Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, presidenti wanthu wosauka woyamba, without borders, kuno ku Malawi komanso ku Africa, komanso presidenti wa gulu la Malawi First, the people first. Gulu limene limangolankhulapo chilungamo, ndipo latakhala kuti ndi brother wanga ulo munthu wochokera kwathu, nangati akupanga zinthu zosawerezeka, zinthu zosakhalika bwino ku society, ine sindimasamala ndipo ndimangobandula kubandula. Sitiyang'ana nkhope, sitiyang'ana chipani, sitiyang'ana mpingo, sitiyang'ana dera, sitiyang'ana mtundu wako. Ife Amalawi First timangoyima pa chilungamo. Ndipo lero pa 13 February 2024 pamene Parliament Drama Group ikupitirirabe kumapanga zake, mundilole chondigwera chindigwere. Ndipo Yobu satini, kuphedwa, kumangidwa, kulasidwa, kumabola chilungamo, chinenedwe chilungamo, chichitike. Uthenga opanda chigamba ukuyenera upite kwa Speaker of Parliament, Mayi Catherine Gotani Hara, amene ndi Spika wa Nyumba ya Malamulo, nyumba yathu ya Parliament. Ndipo uthengawu amene mmamuzi wa Spikayo Catherine Gotani Hara mumutumizire, chifukwa uthengawu ukuchokera kwa Malawi, kwa amene ine ndimawalankhulira, chifukwa alipo ena apolisi, madokotala, manesi, maziphunzitsi, anthu osauka akumuzi amene sangathe kulankhula koma akufuna kulankhula. Ndiye onsewa kuphatikizanso aphungu ena a Nyumba Yamalamulo amene chilowereni nyumba musanalankhulemo. Mneneri wawo ndine, ndipo amene ndimawayimirira ndine. Makamaka anthu osaukawo akumuzi amene aphungu onse a Nyumba Yamalamulo
tikunena pano akutafuna ndalama zosizawo, ndalama ndi za anthu akumuzi wosauka. Ndipo uthenga umene umumpase kunena kuti anthu osauka kunena kuti ngati simukwanisa kukhala Spika a Catherine Gotani Hara, ngati simukwanisa kapena udindo ngati wakuchulukirani kapena wakukulirani, muchite resign. Chifukwa zana lomweri inuyo mwachita recognize mayi mere na vicha kunena kuti amene wawa asankhidwa ndi chipani chawo ndipo asankha mosatira malamulo, ndipo tikunena pano iwowa ndi leader of opposition. Ndipo mwanenaso mujaso momveka bwino kunena kuti mmene zateremu ndiye kuti so akondwa ni nankhumwa sakuyeneraso kukhala leader of opposition. Pangopita masiku atatu lero pokalowa nyumba ija dzulo lija mwakasindaso statement ndikukanena kuti iyayi amayi mere na vicha simukuachita recognize kuti akakhale leader of opposition, koma mukuchita recognize akondwa ni nankhumwa kuti akakhale leader of opposition. Zikuoneka kuti udindo wa uspika wakukulirani kwambiri, chifukwa ife taonapo maspika mnyumba imeneyi akumapanga ma decisions mosatira malamulo a parliament, komanso kusatira section 56 ya parliament iyo imene imapereka mphamvu ku parliament kupanga ndi kusatira malamulo ake omwe amene ali ma standing orders. Ndipo ife tili ndi chikhulupiriro, tikamena tinali nacho chikhulupiriro mwa inu kunena kuti inu amayi mupanga chofunikiracho kunena kuti ziko lisakhale at a standstill, chifukwa chonena kuti Malawi muno muli mavuto ochuluka kwambiri amene Amalawi akukumana nawo, koma zaoneka kunena kuti free arms of government imene imanenedwa ija kuphatikizapo executive, judiciary ndi inu ikuoneka ngati imene iyi palibepo, chifukwa inu mukusatira za kuchipani kwanu zimene akukuzani akuchipani, zimene akukuzani attorney general ndi azibale anu mu parliament amene dzulo lija amene zimachitikira zinthu zija anali akukondwa kwambiri. Izizi zaoneka kunena kuti independence ya parliament palibepo. Ndi chifukwa chake akuluakulu ena ambuyomo aena anzeru zawo, maloya enaso anzeru adachitapo propose mbuyomo kunena kuti parliament ikuyenera kuti izisogozedwa ndi anthu okuti achita apply ntchitoyo, tisamamutenge munthu wakuchipani, chifukwa ndiye kuti azisokoneza azichita compromise independence ya parliament. Apa zachita kuonekeratu kunena kuti inu mukuchita compromise chifukwa mukususana ndi malamulo anu omwe nokha mukuzikola, munene ichi muchisuseso nokha, muneneso icho muchisuseso nokha. Zikusonyeza kunena kuti inuyo udindowu mufuna muapangise azimayi ena amene atazakhale pa mpando umenewu kuti asazapasidwe ulemu kapena azizakayikiridwa. Ndi chifukwa chake tikunena kuti inuyo mukanangochita resign. Ndipo inuyo amene mukufuna udindo umene mukuuka kamira inu, kodi mukupereka uthenga kapena chithunzithunzi chanji kugulu la Amalawi kunena kuti ziko lonse lino likayime at a standstill chifukwa cha munthu mmodzi? Kodi usogoleri umene mukuufunawo kapena upresident umene mukuufuna iwo, mukufuna upresident wanu uzakhale ndi mbiri yanji? Munayenera kuti pena mukamapanga zinthu muziganizira pamawa. Ine mayi yanga asanamwalire anandiuzapo kunena kuti mwana wanga ukamakhala paziko uzitchuka ndi zinthu zabwino, usamatchuke ndi mbiri yoyipa. Izitu mukupangazi even olo akuluakulu kapena Amalawi ayamba kukuchitani question, kodi leadership wanu ndi wamtundu wanji? Chifukwa munthu usamakakamire zinthu za eni yake. Anthu ngati akuuza kunena kuti achimwene chokaponi apa, ukungoyenera wekha amene uzichosepo mwa ulemu osakhala kuti anthu akuchose. Chifukwa nthawi zina zinthu the writing is on the wall always. Umachita kuona kunena kuti inetu zanga zandiyipira, ndipo ukamazikakamiza kuti zizafike pakana mapeto wake umazagwa chagada.
ndipo umatha mokuthamuja chifukwa tu anthu ena aliko kunja uko amene amafuna kumangomuyimbira munthu m'manja osamamuuza chilungamo, kumuuza kuti achimwene nthawi imene zinthu zilili rekodi inasintha. Ngakhale olo ana amene oyimba amasiku ano sakufanana ndi oyimba akale. Lero anthu akuluakulu akumavina rapu, ndipo ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti ife asogoleri amene timafuna kusogolera dziko lino timafuna tizionesa makhalidwe oyipa. Pakana kutenga ndithu zigawenga ndithu kupita nazo ku parliament ndi cholinga chokuti ati zikapereke security. Kodi mukupereka uthenga wanji? Mukupereka muzasiya legacy yanji? Komanso inu mayi Catherine Gotani Hara muzasiya legacy yanji? Muzakasitula udindo umene chifukwa udindo otuswa muyaya. Udindo umene uwundu wa temporary pazabweranso anzanu. Ndi chifukwa chake mukayima ndi kuyang'ana mu ofesi imene mulimo muli nkhope za maspika ambirimbiri amene anakhalapo pa mpando wanuwo koma anachokapo. Chimozimozinso udindo wa leader of opposition si inu leader of opposition woyamba, anakhalaponso ena mbuyomo koma anachokapo. Kodi amenewo wakati azipanga mmene mukupangiramo ndiye kuti bwenzi pana anthu akuwakumbukira? Muzasiya mbiri yanji? Inunso amene muli muboma lero musaone ngati zimezi zikupangika zinthu zosangalatsa, chifukwa tinakuonani dzulo lija muli pa chinkondwa kwambiri, mukukondwa mukumasekerera na muyimba m'manja, ena ndikumazikozera chifukwa chakuseka. Muziwe kunena kuti at the blink of an eye mawa boma limasintha, inunso muzakhala ku opposition. Kodi anthu akukupangani zimene mukupangazi mukuona ngati muzakondwa? Apatu zachita kuonekera kunena kuti anthu iniyo mukumakhala kunzengezi, mukumakhala ku meeting yakuseri ndikupangana zokafuna kuchita. Chifukwa inu ngati munalamula nokha kunena kuti leader of opposition ni mayi Mere Navicha, leroli ndikukasinthazo zikutanthauza kunena kuti mumapanga zimene zija ndi cholinga kuti mumusangalatse president wanu kuti asayaluke. Ndipo mmene zilili muja popeza president uja anawerenga sona ija osachitamo recognize zina la Mere Navicha, it means kunena kuti it is narrow and void, which means nyumba ya parliament ija ikuyenera kuti muichite dissolve, muzipita sign die, munyamuke muzipita mmakwanu. Zikuoneka kuti simulirede kuti mutumikire Amalawi koma mulirede kuti muziba ndalama, muzingodya ndalama. Chifukwa zikuoneka kuti budget iyi si budget yothandiza anthu. Budget cholinga chache nchonena kuti mupeze ndalama ku MCP, mube ndalama za kampeni, mupangire kampeni ikubwerayi. Chifukwa taonapo mabudget ena mbuyomu ndalama zache kumene zinapita sizikuziwika koma mwazigawana nokhanokha andale. Ndiye ndikupempheni inuyo kunena kuti ndalama zimene mumakumaniana ku nyumba ya parliament, ngati simukufuna kukumana, ngati simukufuna kuchita recognize leader of opposition ndikukhala mayi Mere Navicha amene asankhidwa ndi chipani chawo, tatiyeni mutuluke kumene muzipita mmakwanu, musatinyase iyayi. Ndipo ndikufuna ndikuuzeni zimene mukupangazi, you are taking Malawians for granted. You are taking us for granted because that's taxpayers' money. Now mukapitiriza zimene zizi ife Amalawi tibwera tizapange ma demonstrations kumeneko tikutuluseni nyumbayi, chifukwa mukuoneka kuti simulirede kuti mutumikire Amalawi. Inu zoona nkhani imeneyi a straightforward issue ili ma standing orders, ndipo malamulo ali very so clear. Inunso munavomereza leroli mukukasinda chifukwa chonena kuti president wanu uja wawerenga sona yache yapita. Atapita atawerenga sona ija, lero ndi pamene mukufuna kuti muzisintha malamulo, mukuzipangisatu manyazi nokha. Ndipo ziko la Malawi ndi ziko lomvetsa chisoni limene limaononga malamulo ache omwe daladala kupanga daladala ndi cholinga kuti amusangalatse munthu wina wache.
ndifuna ndikuwuzeni china chilichonse chimene chimachitika pa dziko lino lapansi ndi mulungu. Ngati mulungu sanakupase iweyo kuti uzakhala mtsogoleri, usazichite fosi. Ndipo amakufunatu ndi anthu osakhala iwe kuzifunisa weka. Ndiye izi mukupangazi pamawa muzalira nazo. Ndikuthokozeni inuyo a opposition, inuyo a DPP poima nji pa chilungamo. Ndipo mayi amene asakuopsezeni iyayi pogwirisa ntchito order 105 kuti mutuluke mnyumba mmenemo. Palibe zotuluka. If anything, order amene kapena standing order 105 imuchite apply iyeyo atuluke azipita. Chifukwa akuoneka kuti sali ready kuti atumikire nyumba imeneyi. Ndizopangisa manyazi kuti inuyo IMCP after kukhala kunja kwa boma kwa zaka sate mukubweresa manyaka ngati amene wawa. Chifukwa inu ndi amene munayenera mukhale pa nambala 1 kulemekeza democracy, ndinu amene munayenera mukhale pa nambala 1 kulemekeza ufulu, ndinu amene munayenera kukhala pa nambala 1 kulemekeza malamulo. Malamulo pali nyumba ya parliament ili ni malamulo wache, ndipo palibepo jaji mmodzi amene angammange Spika chifukwa chonena kuti wapanga zimene zozo. Ayi, zonse zimene zimapangidwa nyumba ya malamulo, ifeso malamulo timaziwa. Zonse zimene zimapangidwa nyumba ya malamulo palibe amene angakazitengere ku court. Zimapangidwa nyumbamo. Ndipo ngati Spika ni member of parliament wanyula, ngati zimene walankhulazo wazipanga during parliament sitting, palibe amene amamutengera ku court. Ndiye mukufuna muzitinamiza ifeyo, mukuona ngati ife ku sukulu sitinapita. Ndipo zokuti ena ifeyo tinali nyumba momo ya parliament iyo, ndipo tikuziwa china chilichonse chimene chimayenda malamulo. Mukuona ngati sitikuziwa. Palibe amene amamangidwa atachita float malamulo kapena atalankhula china chache ku nyumba ya malamulo. Palibe amene amamangidwa. Ndipo even oloita khala kuti ni nkhani yomangidwa, amene amamangidwa ndiye khayo amene akuimbidwa mulandu wa treason. Koma zina zonse palibe amene amamangidwa chifukwa anthu amakhala ndi immunity. Ndi chifukwa chake mu hazard mwathu muli ma statement ena amene ananyulapo mbuyomu ma members of parliament, koma amakhala protected ndi malamulo a parliament iwo. Chonche inu amayi, ngati udindo wakukulirani, tulani pansi muchite resign. Chifukwa ati zimene zimukapitirira muzakomoka nazo. Pressure itu mukuzipasa nokha, pressure yofuna dala. So pano ife sitilola. Ndipo mukapitirira ndi zimene this nonsense. Ifeyo we are going to mobilize ourselves. Tichita mobilize ya Malawi, tibwera ku parliament tikutulutseni nyumba mmene momo. Chifukwa zikuoneka kuti mmene momo mabwera kuti muzikangodyako ndalama za Amalawi amene akuzunzika. Malamulo kuti mupange zinthu zokuti zithandize ziko, mukulimbana ndi zazi. Malamulo ali so clear. Ndikuthokozeni inu a DPP osalola. Ndipo inunso ena amene mazipani zina ngati a UDF, ngati a Ford, please mukuyenera mujoinane ndi anzanu, muime pa chilungamo, osalolera kuti malamulo aziphwanyidwa ndi anthu amene akuona ngati afika ali kumwamba. Muziwe kunena kuti mawa lino muzalira. Ndalama zimene mukuseweresa zikumapereka ku makhoti, ndalama zimene mukugawanazi, siku lina muzakhala pa khonde mulibe masiripasi, mutatuluka mabala, sabwe zikukuvutani, mulibe china chilichonse, muzazikumbukira ndalama zimenezo. Ndikukuuzani ndineyo, musapange matama, musaone ngati iniyo ndiye mwafikapo. Kunali tu anzanu ma members of parliament olemera. Lero ena ndi ena wanafa, ena ndi ena wakuvutika. Musaone ngati mmene mulili mboma muzakhala mboma wamuyaya. Ziko likusintha, ndaleso zikusintha, zikubwera zinthu za mtundu wina. Choncho amayi ndikupempheni, sinthani musinthe chikhalidwe. Parliament imayenera ikhale ya independent. Parliament isakhale ya manyaka. Komanso inu ambuye chenankhumwa, sinthani, musakakamire zinthu ngati anthu sakukufunani, musinthe. Kodi inu ndinu akwathu, ndipo inu kuchita kwanu kwabwino ndinga njowe yetu ndine. Anga njowe yetu si munthu wa kumisuku, anga njowe si munthu wakwina. Ine ndi amene ndinga njowe chifukwa ndi 5 km pa kwathu wapo, ndipo mukhoza kundipasa udindo wabwino. Koma upeze ni udindo
posatira ndondomeko yabwino. Musakhale ndi mkwiyo ndi anthu asakukwiyireni chifukwa amenewo ndi masoka. Musakakamire maudindo onena kuti anthu sakukufunani. Zili ngati pabanja, ngati mkazi sakukufuna ukamamukakamira siku lina azakudyesa poizoni. Izi ndi malangizo chabe. Timakukondani chifukwa munthu amanena kuti chibale ndi fupa, chibale ndi magazi, inutu ndi m'bale wanga. Koma zinazi zimene mukupangazi, don't allow to put this country at a standstill chifukwa cha munthu mmodzi. Ndi masoka akulu. Izi ndikungonena pofuna kukupasani malangizo. Ine sindimaona kuti ati uyu ni ndani. Ine olo achalichi ni mabandulamo. Zili ngati awa ACCAP awa abayiba ndalama uko. Lero ndalama zijakunena kuti akhristu awo atazipereka ma 10,000. Ayi, ngongoleyo sana auze akhristu awo olo kuachita explain mmene amatengamo sana nene iwo wanangopita kukatenga ndalamazo. Lero mukuayika ma akhristu anu pa mavuto. Akhristu anu ali pa njala, alibe makobiri, koma inu mukufuna kuti azikupasani makobiri. Chimene chocho ndikusapanda chilungamo. Tiyeni anthu opemphera tizikhala pa nambala 1 kuthamanga ndi chilungamo, osakhala kumaabisira anthu iya. Awaso awa ati Assemblies of God angosankhana okhaokha, ose achakwera akungosankhana okhaokha Assemblies of God. Ndiye tiyeni twenafe tisiye mipingo itu tikalowe mu Assemblies of God. Chifukwa mukakalowa ku Assemblies of God mupasidwa maudido mboma. Kuteko Roman Catholic yatha, CCAP yatha, Seventh Day yatha, Asilamu yatha. Tonse tikalowe ku Assemblies of God. Chifukwa kumeneko ndi pamene muti mukasankhidwa udindo. Bon Kalindo, the DC. Leo anali mawa bambo Bon Kalindo amene amafuna apite kapena kuti akapeze Wolemekezeka Spika wa Nyumba Yamalamulo ya dziko la Malawi Catherine Gotani Hara. Ndiye mwachizolowezi pano ndi pa Nyasa VoiceBox. Timakuwuzani na Malawi kuti muzikhala tcheru ndi kumamvetsera mwachidwi kuti mukhoza kuyika sunu maganizo anu kuti zimene alankhula bambo Bon Kalindozi ndi zoona kapena ndi zonama, kuti kapena mukugwirizana nazo kapena mutsutsana nazo. Ndinu maganizo anu ndiolera pa nkhani imeneyi. Tiwuze in the comment section below. If you're new here, this is Nyasa VoiceBox. We discuss politics, good governance, and the rule of law. And please subscribe, and we'll see you in the next one. Thank you.